Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi nasyaral uluma wal ahkam, warzaqana bil fahmi wal ilham, wa hadaina bil imani ala dinil Islam. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala sayyidina Muhammadin khairil anam, wa ala alihi wa ashabihi dzawil judi wal karam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, sadhâjâ jamaah majelis taklim, tor sadhâjâ hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebbhâ sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. È dhâlem kasempadhân sabellunna, bhâdhân kaulâ sempat membahas sala sèttong hadisèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè nyarèta'aghi tentang bhungkana atabâna pokok terpenting dhâri aghâma. Sè ka'dimma Rasulullah adhâbuwâghi, pokok terpenting dhâri aghâma ka'dinto èngghi panèka as-shalah. As-shalah. Èngghi panèka sholat, sholat lèma bâkto. Dhâddhi saèngghâna pas sholat ka'dinto, jhâ' sakènga èbhândhingngaghi, lakar lerres-lerres langsung èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, jhâ' lakar sholat ka'dinto aropa'aghi tèyangnga aghâma Islam. Sè sèttong bângonan, abângon roma, abângon masjid, abângon madrasah, terros samacemma, mon pas ta' ngangghuy pelar, insyaallah, sanajjân bisa jhekjhek, mungkin tidak akan bisa bertahan lama. Kadhi ka'dinto jhughân aghâma, ngako abâ'na Islam, ngako abâ'na iman, ngako abâ'na takwa dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè pas ta' ngalakonè dâ' ka sholat sè lèma bâkto, èngghi palèng sakonè'na, ghân sakonè', ghân sakonè', aghâmana ancor nèngè abâ'na bâng-sèbâng-bâng-sèbângnga. Karna ponapa? Karna dhân kaulâ segghut mator, jhâ' sholat ka'dinto aropa'aghi parkara sè berrâ'. Berrâ' sholat ka'dinto, saèstona berrâ'. Sakèng èpakarassa dhâmmang sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Karna bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon lakar èpabiyasa molaè ghi' kana' èajhâri sareng rèng seppo, rèng seppo bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâna karna ampon lakar toman ngalaksana'aghi molaè ghi' kana', saèngghâna pas sholat ka'dinto sè sakodhuna èkarassa berrâ', pas èkarassa dhâmmang. Saèngghâna ghân sholat sè lèma bâkto bhâi ka'dinto berrâ'. Ponapa polè pas ghi' ètambâ'âna sholat sunnat rawatib, sholat sunnat nawafil, èngghi sè aropa sholat tahajjud, sholat hajat, sholat duha, sholat tasbih, terros samacemma. Ka'dinto sajân tambâ'ân dhâri sè wajib, ghân sè wajib bhâi ka'dinto berrâ'. Sakèng èpakarassa dhâmmang sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ bhâdhi nerrossaghi dhâri hadis sè èdhâbuwâghi sareng sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jhâ' sangghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sèttong majlis marèksanè, cara cangkolangnga Rasulullah atanya, aparèng patebbhâghân dâ' ka para sahabat. Rasulullah adhâbuwâghi è dhâlem partanya'anna ka'dinto, "Atadruna mal ghibah?" Eh, para sahabat kabbhi, apa bâ'na tao apa sè èkoca' ghibah? Apa sè èkoca' ngacaca'an orèng? Para sahabat ka'dinto pas mator, "Qalu, Allahu wa rasuluhu a'lam." Coma ajunan, coma Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ajunan, ya Rasul, sè lebbi ngaonèngè." Maka Rasulullah pas nerrangngaghi, sè èkoca' ghibah rèya, "Dzikru akhika ma yakrahu." Iyâ arèya ngacaca orèng laèn, ma yakrahu, dâri parkara-parkara sè ta' èkasennengngè. Cara cangkolang-cangkolangnga, ngacaca kajhubâ'ânna orèng. Bâdâ orèng andi' kajhubâ'ân èkacaca. Bâdâ orèng andi' aib èkacaca. Bâdâ orèng andi' katodhusan èkacaca. Bâdâ orèng andi' sacem-macem, cem-macemma parkara sè maberrâ' dâ' ka abâ'na, pas èkacaca. Iyâ, jâ rowa ta' iyâ, jâ rowa cara rèya malolo, bhender rè. Nah, dhâddhi ampon èkacaca, èkacaca jhubâ'na orèng. Bân ka'dinto dhâng-sakadhâng tèbâ dâ' ka abâ' kalabân cara sè ta' èkapangrasa. Pangrasana amaèn ka kanca, pangrasana amaèn ka tatangghâ, pangrasana andi' parembhâghân sakèng ongghuna dâpa'na dâpa' pas ngalakonè ghibah, ngacaca'an jhubâ'na orèng. Iyâ, sè jâ rowa lakar mon iyâ jhâ' kerja sama, ta' toman endâ'. Tapè ampon sacem-macem, cem-macemma, iyâ, jhâ' jâ rowa lakar bilâ aghâbâyâ lorong, tegghâl èpènta, èkaghâbâyâ lorong èkalambâna ta' èberri'. Tapè ongghuna jârèya bilâ la lorong aranta, mowa' kaadâ', ngangghuy kaadâ' ka lorong. Èkacaca. Ngacaca jhubâ'na orèng. Sanajjân ka'dinto. Sanajjân sè èkacaca lakar ongghuwân ongghu. Sè èkacaca jhubâ'na orèng, èngghi cara cangkolang-cangkolangnga, lakar jhubâ' ongghu. Ka'dinto bângèt, ponapa nyamana, ta' èkèngèngaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân ka'dinto èbhândhingngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbhândhingngaghi kalabân orèng sè ngakan dhâghingnga tarètanna dhibi'. Qila, para sahabat jhughân atanya ka Rasulullah, mon pas ngacaca orèng, ngacaca jhubâ'na orèng ka'dinto, "Afara'aita in kana fi akhi ma aqul?" Kadhi ponapa, ya Rasul? Misalla, lakar sè èkacaca ka'dinto lakar ongghuwân ongghu. Èkacaca tatangghâna, "Wa-rowa buru marè ngèco' sapè," èkacaca, èkacaca. Padahal lakar ngèco' ongghu misalla. Kadhi ponapa, ya Rasul? Mon lakar ongghuwân sè èkacaca jhubâ'na. Maka Rasulullah pas ajâwâb, "In kana fihi ma taqul." Mon lakar ongghuwân ongghu sè èkacaca jârèya lakar èkalako ongghu, kajhubâ'ân sè èkacaca lakar èlakonè ongghu kajhubâ'ânna, faqad ightabtahu, maka bâ'na jârèya padâ bhâi bân sè aghibah, aghibah. Tapè, wa illam yakun fihi ma taqul, tapè mon pas saongghuna sè èkacaca jârèya ta' sesuai bân kanyataanna, artèna bâ'na pèra' ollè narang-ngarang sè èkacaca. Abâi-ghâbâi tentang kajhubâ'ânna orèng, orèng ta' ngalakonè kajhubâ'ân pas èkacaca jhubâ'na. Orèng cangkolang-cangkolang laju kala' conto ghâmpangnga, orèng ta' ngèco', èrasanè ngèco'. Ampon èsebbâr-sebbâr ka tatangghâna, roma bârâ', roma tèmor, roma dâjâ, roma lao'. Ampon. Ta' andi' tatangghâ pas orèng sè èkacaca jhubâ'na ka'dinto. Mon pas saongghuna kajhubâ'ânna ka'dinto sobung, artèna pèra' èkacaca dâ-ma bâdâ bhârâng sè tadâ'. Faqad bahattahu, maka tandhâna bâ'na jârèya afitnah dâ' ka orèng sè kasebbhut. Padahal fitnah ka'dinto, "Al-fitnatu asyaddu minal qatl," dhâbuna Allah. Fitnah ka'dinto lebbi bengngis, lebbi kejam daripada pembunuhan. Orèng mon matèyana orèng, dhâng-sakadhâng langsung saghâlèrabân ètangkèl lè'èrra tèghâs, ampon matè. Dhâddhi ka'dinto peristiwa ri'-bâri'na ka'dinto è Juma'at ka'dinto. Nah, bâdâ peristiwa sè neng è Kacamatan Batumarmar, insyaallah manabi ta' kalèrowa, Dhisa Lèsong Dâjâ. Ka'dinto terjadi pembunuhan, sè la ampon èpatè'è, pas ghi' èobbhâr. Pas bâri'ânna ka'dinto, èngghi bânnè sè bâri'ânna, ghellâ' kol 3 para' sobbhu. È adâ'ânna Masjid Agung Mekkasan. Bâdâ orèng katello padâ mabu'na, sèttong temmo èpatè'è. Naudzubillah. Ghellâ' ka'dinto, sekitar kol 3 para' sobbhu ka'dinto. Ampon. Cè' ghâmpangnga, katon cè' ghâmpangnga ka'dinto, nyabâ sè èpakalowara. Cè' ghâmpangnga. Parèkennan ka'dinto terlalu sakonè'. Ken-rèken. Ponapa parèkennan jangka panjang, ponapa parèkennan jangka pendek. Mon, ponapa? Parèkennan jangka pendek, mungkin. Duh, la dina. Ta' matè ana'a bhâi, tako' ka polisi. Ka'dinto parètongan jangka pendek. Bân ka'dinto ghi' bhâghus, ètèmbhâng tadâ' parètongan sakalè. Mon parètongan jangka panjang, èngghi, duh la, pagghun bâdâ akhèrat. Ta' èbâles è dhunnya, salamet neng è dhunnya. Tapè pagghun tadâ' jhâng burungan neng è akhèrat, pagghun ollè bâlessan. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Dhâddhi, sabbhân-sabbhân, jhâ' kosè sabbhân-sabbhân aghuliyah, jhâ' kosè sabbhân-sabbhân alalakona. È dhâlem sabbhân-sabbhân acaca'a, cangkolang-cangkolangnga, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpakon parètong. Ponapa caca-caca ka'dinto bhâkal dhâddhi caca-caca sè manfaat? Ponapa caca-caca ka'dinto dhâddhi caca sè tadâ' ghunana? Ponapa mala sabhâligghâ pas dhâddhi caca-caca sè nyakè'è dâ' ka atèna orèng? Ghân acaca bhâi èpakon parètong, ponapa polè pas di dalam bertindak. Nah, dhâddhi ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto. Mon pas sè èkacaca lakar èkalako ongghu, maka ka'dinto parètonganna ghaibah. Tapè mon pas sè èkacaca ka'dinto tadâ' ponapa, maka ka'dinto digolongkan sebagai fitnah. Saterrossèpon dhâri sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, beliau ka'dinto jhughân ajellassaghi, nerrangngaghi jhâ' songghuna pernah mèreng Rasulullah adhâbu neng è sala sèttong khotbah Idul Adha. Nalèkana pelaksanaan haji wada' neng è Mina ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu è dhâlem khotbana, kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? "Inna dima'akum," saongghuna dârâ-dârâna bâ'na kabbhi, "wa amwalakum," bân harta-hartana bâ'na kabbhi, "wa a'radakum," bân kahormatan-kahormatanna bâ'na kabbhi rèya, "haramun," aropa'aghi parkara sè haram, haram kaangghuy èganggu. Artèna orèng laèn jhâ' rok-ngèrok dâ' ka, ponapa nyamana, dâ' ka urusanna bâng-sèbângnga. Haram èganggu, haram diusik. Ponapa polè pas èrok-èrok. Pas bâdâ orèng laèn yang tidak berkepenting, ponapa nyamana, bâdâ orèng laèn sè ta' andi' hubungan, tiba-tiba onèng-onèng pas ikut campur è dhâlem masalah ka'dinto. Ka'dinto diharamkan. Karena ponapa? Karena kehormatan ka'dinto èngghi merupakan parkara yang terhormat, merupakan harga diri. "Inna dima'akum," saongghuna dârâna bâ'na kabbhi merupakan kehormatan, ka'dinto. Ponapa nyamana? Ta' laju èpangghâmpang matè'è orèng, ta' laju èpangghâmpang ngala' hartana orèng, ta' laju èpangghâmpang menghilangkan kehormatan orang lain. Kadhi ponapa carana menghilangkan kehormatan orang lain? Èngghi, orèng ghus-bhâghus èkacarèta jhubâ'na dâ' ka orèng laèn. Saèngghâna pas orèng sè ngèdingngaghi laju ghâmpang parcajâ. Ngèding dâri rèng sorang langsung dâpa' parcajâ. Ngèding carètana orèng sèttong langsung dâpa' parcajâ. Bâdâ orèng panèka ajhubâ'âghi sèttonganna tatangghâna, sè ècarètaè ka'dinto langsung dâpa' parcajâ. Ta' kalabân atanya, ta' kalabân nèngghu sè sabhendherra kadhi ponapa, manabi lakar sakèrana èkaparlo. Èngghi manabi ta' èkaparlo, langkong saè, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Mon ta' bisa berkata-kata baik, aw liyasmut, dhâbuna Rasulullah, lebbi bhâghus neng-enneng. Dina. Sè la ampon abâ' ta' bisa mateppa', èngghi palèng sakonè'na abâ' ka'dinto jhâ' sampè' tanoro' è dhâlem ngalakonè parkara-parkara sè ta' èkaridhoi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Karena dâri perkataan, dâri caca-caca sè bhâghus, ka'dinto jhughân akan berakibat, akan berdampak, akan menyebabkan tèngka ghuli sè bhâghus. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi è dhâlem ayat sè bhâdhân kaulâ maos ghi' bhuru, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Sè artèèpon korang langkong, hè orèng-orèng sè padâ iman kabbhi. Ittaqullaha, takwa bâ'na kabbhi dâ' ka ajunanna Allah. Sè èpanggil orèng-orèng sè beriman. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tergolonga è dhâlem golonganna orèng-orèng sè beriman. Ponapa pakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè beriman? Ittaqullaha. Sè partama, takwa bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko'. Takwa dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè koca' takwa? Èngghi penjelasanna pandâ' manabi takwa ka'dinto. Penjelasanna sangat singkat. Sakèng èngghi manabi rincianna, èngghi cangkolang-cangkolangnga acaca samènggu rassana ta' lastarè ka'dinto. Ponapa sè èkoca' takwa? Imtitsalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Sè èkoca' takwa ka'dinto ngalaksana'aghi, ngalakonè pan-ponapan sè èparènta'aghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabu nawahihi, bân ajhâuwi parkara-parkara sè èlarang, sè ta' èparèngaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngalakonè sè èsoro, bân ajhâuwi sè èlang-lang cara cangkolang. Ka'dinto sè èkoca' takwa. Ponapa'an panèka èngghi bânnya' pasanan, èparènta solat, èlarang panèka, panèka, panèka. Panèka sè pas mon samènggu acaca ta' lastarè panèka, mon èrinci, yâ. Èngghi kala' lekkassa laju nè'è, ngalakonè sè èparènta'aghi Allah bân ajhâuwi sè èlarang sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto parènta sè partama. Sè kapèng duwâ'na, parènta sè kapèng duwâ'na, "Wa qulu qaulan sadida." Bân acaca'a bâ'na kabbhi, dhâbuna Allah, "qaulan sadida," kalabân caca-caca sè bhâghus. Caca-caca sè bhâghus ka'dinto èngghi bânnya' macemma. Ponapa? Sala sèttongnga, caca sè sesuai kenyataan. Nomor duwâ'na, caca sè, ponapa nyamana, tidak menyakiti perasaan. Sè kapèng tello'na, caca sè bisa aghibâ manfaat. Ka'dinto jhughân macem tello', bânnè bân rincianna, ka'dinto jhâ' sakèng ajudulla tatello'. Caca sè tatello' ka'dinto, èngghi judulla, rincianna, adhu ampon, ngerbhus manabi rinci ka'dinto jhughân. Dhâddhi acaca-caca sè bhâghus, caca sè sesuai kenyataan. Mon ta' lakar sesuai kenyataan, èngghi jhâ' sakèng ta' laju ghâmpang-ghâmpang èkacaca. Ponapa polè pas teppa' ka ustad, teppa' ka kèyaè, teppa' ka orèng sè dipercaya untuk menetapkan hukum. Ka'dinto perlu sangat berhati-hati di dalam menetapkan hukum. Karena ponapa? Kalèro satèngka'an, ka'dinto bisa-bisa makalèro ommat sabânnya'na. Cangkolang-cangkolangnga cara samangkèn bâdâ kèyaè rajâ. Pas onèng-onèng ètangala'è sapanèka, saparapanèka. Dhâddhi, orèng sè noro' terkadang pengikutnya ka'dinto langsung fanatik. Buktèna ra, tekka'a ngalakonè cara jhâ' kèyaè rowa, cara rèya kèyaè rowa pasana. Dhâddhi ka'dinto kan pas pangapora, kalèrona ka'dinto langsung ètèro sareng ommat sè sabânnya'na. Dhâddhi ketika ka'dinto, padahal kita di dalam bertindak, tentunya, ca'na sè na'-kana' samangkènna, harus objektif. Ka'dimma sè lerres, èngghi ka'dinto sè lerres. Ka'dimma sè sala, èngghi ka'dimma sè sala. Bânnè pas sabhâligghâ sè èkoca' subjektif. Kadhi ponapa sè èkoca' subjektif? Ketika seseorang melakukan kesalahan dan orang tersebut merupakan orang yang terpandang, maka dhâng-sakadhâng kasala'anna ta' èken-rèken. Karena ponapa? Pola jârèya la alèm. Jârèya la anu, jârèya la anu. Èngghi polana lakar bâdâ orèng sè lakar èparèngè keistimewaan khusus sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, orang yang memang sudah di luar jangkauan kita. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' dhugghâ kaangghuy mèkkèrè orèng panèka. Èngghi sala sèttongnga Syaikhona Kholil. Sala sèttongnga Kiai Hasyim Asy'ari. Sala sèttongnga jhughân Kiai Ilyas Syarqawi, Pondok Pesantren Annuqayah. Èngghi manabi riwayatta Kiai Kholil, èngghi kan ampon sami-sami bânnya' onèng ka carètana. Pa'-reppa'na bur-lèburrâ molang, molang santrèna. Èngghi karna pas bilâ ampon ghuru molang, morèd ka'dinto nyambhung, kan dhâng-sakadhâng ampo cangkolang-cangkolangnga, ampo sampè' kosè talèbât bâkto jhâ' sakènga'a dhâri lèburrâ. Ka'dinto pas onèng-onèng Syaikhona Kholil molang, onèng-onèng ampon para' asar. Sementara Syaikhona Kholil dhibi' bân red-morèd sè bâdâ ka'dinto ta' lastarè solat dhuhur. Adhu. Mon pas ghi' aodu' ghâllu, ampon ta' kacapo'a ka dhuhurra ka'dinto. Dhâddhi kadhi ponapa? Pas èajhâk, "Yu' mara-mara asolat ka Masjidil Haram." Mangkat kabbhi Syaikhona Kholil sareng red-morèdda. Bilâ dâpa' dâ' ka Masjidil Haram, ghi' bhuru adzan dhuhur. Èngghi ka'dinto, jhâ' tèro mon pas samangkènna bâdâ kadhi ka'dinto. Èngghi, Parlo tanya'aghi ghâllu. Polana ponapa? Orèng sè lakar andi' keistimewaan kadhi ka'dinto. Bânnè tadâ' samangkèna, oh, pagghun bâdâ, pagghun bâdâ. Bâdâ, sakèng ta' kèra ngako. Mon ngako ka'dinto yang perlu dipertanyakan. Mon masalah bâdâna, insyaallah bâdâ. Polana ponapa? Orèng ka'dinto sal akompol. Akompol sampè' 40 orèng akompol. Neng sè 40 ka'dinto, hampir bisa dipastikan bâdâ sè wali. Ento saponapa orèng sadhâjâ ka'dinto? Ta' dâpa' 40 èngghi. Èngghi, tinggal angghep bân bâbinè'an sè bâdâ è bingkèng, angghep dâpa' 40. Dhâddhi ka'dinto hampir bisa dipastikan palèng sakonè'na ka'dinto, palèng sakonè'na sèttong bâdâ sè wali. Dhâng sakadhâng sè wali ka'dinto sè ta' èra-kèra, ta' èka-sangka sabellunna. Ta' èka-sangka. Karna ponapa sè padâ pa'-masèpa', ko sè surbanna èghuleng-èghuleng sacem-macem, cem-macem. Belum tentu. Nah, nèka kaulâ adhâng-sandhâng surban cara panèka, belum tentu juga. Karna cè' sakènga, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lebbi ngaghâli. Per 40 orèng ka'dinto palèng sakonè'na bâdâ sèttong sè wali. Saka'dinto jhughân è dhâlem masalah adu'a aparnyo'onan. È dhâlem 40 orèng, nalèkana aparnyo'onan, sèttong bâdâ sè yakin katarèma. Bilâ sè sèttong ètarèma, èngghi pas ètarèma kabbhi, saka'dinto. Dhâddhi ka'dinto, èngghi ponapa nyamana, jangan menganggap remeh terhadap angka 40, karena ka'dinto angka yang sangat misteri. Saka'dinto jhughân orèng bilâ ampon omor 40. Ka'dinto insyaallah sè ka bâbâ 40 ghi' bâk sakonè' sè ka bâbâ 40. Rata-rata ka attas 40 sadhâjâ. Dan kaulâ dhibi' ka'dinto ta' èkarassa lèbât jhughân dhâri 40. Ka'dinto jhughân bâdâ keterangan. Orèng bilâ ampon pangaporana, molaè ghi' ngodâ bâk jellât orèngnga misalla. Mon pas sampè' omor 40 ghi' pagghun, panèka èkennèng toraè, biyasana èngghi pagghun terros sampè' saterrossa, pagghun jellât. Biyasana ta' èngghi. Biyasana. Biyasana èngghi. Mon pas bilâ omor 40 aobâ, èngghi insyaallah. Kan, karena dhâng-sakadhâng molaè ghi' ngodâna ampon mabrandal, ngegeng, terros samacemma. Tapè bilâ ampon omor 40 pas pernah è masjid, atobhât, awirid, adzikir, asholat, bânnè ghun ngala' fardhuna malolo. Ka'dinto kan cara parètonganna aobâ. Aobâ. Èngghi bâdâ jhughân sabhâligghâ sè pernah è masjid jhughân. Pamangkaddhâ ngèbâ sandal sè jhubâ', bilâ molè ngèbâ sandal sè bhâghus. Laèn polè panèka. Bânnè pèra' jellât, jalalat mon jârèya panèka. Nah. Dhâddhi sapanèka. "Wa qulu qaulan sadida," bân acaca'a bâ'na kabbhi kalabân caca-caca sè bhâghus. Bilâ ampon saka'dinto, maka bâlessan sè bhâkal èparèngaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yuslih lakum a'malakum." Maka bhâkal èpabhâghus amal-amalla bâ'na, lalakon-lalakonna bâ'na kabbhi. Dhâddhi, dhâri mabhâghus caca, Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ngobâ jhughân, bhâkal mabhâghus dâ' ka tèngka ghulina bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, "Wa yaghfir lakum dzunubakum," bân bhâkal èsapora dhusa-dhusana bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi ka'dinto. Ghân acaca sè bhâghus, tèngka ghuli èpabhâghus, èsapora dhusa-dhusa. Karna ponapa? Karna, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fauzan 'azima." Karna songghuna sapa-sapa orèng sè to'at dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân to'at dâ' ka parèntana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqad faza, maka ongghu-ongghu ontong, maka ongghu-ongghu bhâjjhrâ, maka ongghu-ongghu salamet. Kalabân cara fauzan 'azima, kalabân kaontongan sè rajâ. Kaontongan sè rajâ ka'dinto èngghi tantona kaontongan neng è alam akhèrat. Karna ponapa? Karna neng è dhunnya ka'dinto, adhu ampon cè' kènè'na. Kènè' dhunnya ka'dinto. Mon èbhândhingngaghi bân akhèrat, mon èbhândhingngaghi bân sowarghâ, kènè'. Rasulullah pernah adhâbu, jhâ' songghuna, "Laqabu qausin." Nah, jhâ' sakènga. Sakonco'na ana' panah, pangocolanna panah dhâri bârângkana, dhâri panah jhâ'na ka'dissa'. Saponapa coma okoranna? Ka'dinto. Tapè ana' panah sè neng è sowarghâ, kabhâghusânna sè bâdâ neng è antarana ana' panah bân pangocolanna bân gendhewana ka'dinto. Gendhewa nyamana panajâ'na ka'dissa'. Ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân èssè-èssèna. Dhâddhi, dhunnya ka'dinto bângèt tadâ' nilaiya è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa? Karna dhunnya ka'dinto, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dhunnya ka'dinto coma aropa'aghi perhiasan yang bisa menipu. Aponapa ma' bisa, ma' èkoca' coma menipu? Èngghi karna sè nyaman neng è dhunnya ka'dinto adhâddhiyâghi ta' nyaman neng è akhèrat. Sè ta' nyaman neng è dhunnya ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kanyamanan neng è alam akhèrat. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Saterrossèpon, bâdâ dhâdhâbun sè èdhâbuwâghi sareng Imam Al-Baihaqi. Ka'dinto merupakan salah satu ulama, merupakan salah satu imam periwayat hadis. Ka'dinto adhâbuwâghi sè bâdâ neng è dâlem kitab Syu'abul Iman. Beliau ka'dinto adhâbuwâghi, "Man a'dhamal masaib lirrajuli." "Min a'dhamil masaib lirrajuli." Saongghuna dâri sebagian musibah-musibah sè palèng rajâ sè tèbâ dâ' ka sèttong orèng, "Ayya'lama min nafsihi taqsiran." Nalèkana abâ'-abâ'na orèng ka'dinto apangrasa otabâna ngaonèngè jâ' neng è abâ'na ka'dinto andi' kakorangan, tapè, "Tsumma la yubali." Kakorangan ka'dinto sè èmaksod ponapa? Kakorangan korang semangat è dâlem aibâdâ, korang maghâtè è dâlem mabhâghus amal, korang mabhâghus, korang maghâtè kaangghuy maos Al-Qur'an, tor samacemma, korang semangat è dâlem meningkatkan nilai-nilai keagamaan di dalam dirinya. Abâ'na apangrasa jâ' abâ'na ka'dinto lampot. Apangrasa abâ'na jâ' ta' bhâjheng ngajhi. Apangrasa abâ'na jâ' ibâdâna jhubâ'. Tapè, sanajjân abâ'na apangrasa, "Tsumma la yubali," pas ta' peduli, ta' ponapa nyamana, ta' peduli, ta' aken-rèken. La dinara iku, wa beri laju. "Wa la yahzan alaihi," bân ta' rèkong atas kakorangan ka'dinto. Ka'dinto sè termasuk palèng rajâna musibah. Palèng rajâna musibah dâ' ka abâ'. Nalèkana abâ' apangrasa jâ' ta' bhendher, tapè ta' berusaha kaangghuy mabhendher abâ'. Abâ' ka'dinto tetep kodhu berusaha untuk menjadi yang lebih baik, tapi tetap jangan merasa sebagai orang yang paling baik. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Ngèrèng mabhâghus. Abâ' ka'dinto parlo èpasoccè, tapi jangan merasa sebagai orang yang paling suci. "Wa la tuzakku anfusakum." Janganlah kamu sekalian mensuci-sucikan diri di hadapan orang lain. Ghus-mabhâghus abâ'na dhibi' è adâ'na orèng laèn. Seakan-akan abâ'na ka'dinto orèng sè palèng jauh dari dusa. Menampakkan seakan-akan abâ'na ka'dinto orèng sè palèng dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè ta' kèngèng. Ta' ollè tampakkan di depan orang lain sebagai orèng kadhi ka'dinto. Tapè langsung hubungkan dirinya sendiri dengan ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasoccè ongghu è ajunanna Allah. Bânnè masoccè è adâ'na orèng laèn. Ayyuhal hadirun wal mustami'un rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cokop sakonè' bisaos pamator, malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ, moghâ bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.